Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt isallen ineggura, i d-yuɣalen ass-akini akken nwulef, u s lferḥ d ameqqran ara wen-tt-id-qeddmeɣ, tedwilt-akini. Wass-agi n wass n ssebt, 17 cutamber 2022, newwi-d yiwet tḥawact i yebnan ɣef tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, u diɣenni la Champions League, anda la JSK tettheggi ad turar azekka, ma d CRB attan akka tetturar dima deg umkan, deg unnar n Sṭif, tetturar nettat akked Bo Rangers n Sierra Leone. Attan terbeḥ 1 yiswi ɣer ulac, mazal timlilit tettkemmil. Ad d-nawi ɣef tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer qbel, umbeɛd ad nuɣal ɣer la JSK akked CRB tamezwarut. Ass-akini llant-d tlata temliliyin deg inurar n tmurt n Lezzayer, ass-agi n wass n ssebt. Celɣum Lɛid texṣer deg unnar-is 3 yiswiyen ɣer 1 zdat l'USMA. L'USMA yessawḍen akka terbeḥ rebɛa temliliyin, rebɛa temliliyin terbeḥ-itent, gar-asent tarbaɛt n la JSK i terbeḥ, akken teẓram, 1 yiswi ɣer ulac. Donc l'USMA attan ça carbure fort. Am nettat am CSC, CSC diɣenni terbeḥ zdat n Paradou, deg unnar n Paradou, 1 yiswi ɣer ulac. Ma d Lmuludya n Wehran texdem 0-0 ass-akini zdat n Cclef. Atan akkagi Lmuludya n Wehran texdem deux matchs nuls, texṣer snat temliliyin. Ma d iḍelli, Lmuludya terbeḥ timlilit-ines tamezwarut, 2 yiswiyen ɣer 1 zdat n Magra. La JS Saoura akken twulef deg unnar-is, qlil wid i d-ittawin match nul neɣ i d-irebbḥen, trebbeḥ daymen deg unnar-is, terbeḥ tarbaɛt n Larebɛa, 1 yiswi ɣer ulac. Biskra di tama-s diɣenni, ur tezgil ara Lmuludya n Lbeyyeḍ, imi tesserbeḥ 1 yiswi ɣer ulac. Voilà donc amek d acu i d-yellan deg wass-akini wis rebɛa n tilɣuɣa. Llant snat temliliyin ttwawexxrent, bien sûr, JSK akked Xencla, xaṭer ad turar azekka la JSK nettat akked Casa Sport n Sénégal. Iḍelli yeffeɣ-iyi-d wawal, ɣelṭeɣ-d cwiya, surfut-iyi. Ma d Sṭif akked CRB, yettwawexxer lmatch akini diɣenni, ala xaṭer CRB ad turar, u tetturar akka di lweqt akini zdat n Bo Rangers, dima di la Champions League. Donc voilà d acu ara d-nini ɣef tilɣuɣa. Balak kan le classement provisoire, CSC attan deg umkan amenzu, ula d nettat rebɛa temliliyin ur tezgil ula d yiwet, terbeḥ-itent merra. Rebɛa temliliyin terbeḥ-itent CSC, quatre, donc kul yiwet 3 tneqqiḍin, tesɛa 12 tneqqiḍin. Tabaɛ-itt-id l'USMA, meilleur goal average, donc CSC. L'USMA deg umkan wis sin, 12 tneqqiḍin, ula d nettat ur tezgil ara ula d yiwet, terbeḥ-itent merra. Ma d CRB tesɛa, attan deg umkan wis tlata, 9 tneqqiḍin, d acu kan tesɛa yiwet n temlilit, mazal ur tetturar ara, d takini n Sṭif, ay xaṭer ad turar, tetturar akkagi tura zdat n Bo Rangers. Sṭif ula d nettat tesɛa, attan deg umkan wis rebɛa s 7 tneqqiḍin, d acu mazal timlilit-ines akked CRB, yiwet deg-sent ara tt-yawin, neɣ un match nul, ur neẓri ara, wakini zdat, imi ara t-nprogrammi, ad t-id-netbeɛ, bien sûr. Ma la JS Saoura attan deg umkan wis xemsa, s 7 tneqqiḍin, turar rebɛa temliliyin. Di le bas du tableau, bien sûr, malheureusement, la JSK attan deg umkan wis 15, ula yiwet n tneqqiḍt ur tettwasǧil ara fell-as. Telɛeb tlata temliliyin, rebḥent i tlata temliliyin, texṣer-iten contre, bien sûr, akken teẓram, Cclef, CSC akked l'USMA. Ma d Xancla, nettat diɣenni, ḥaca ulac, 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 nettat deg umkan wis 16, tlata temliliyin texṣer-itent. D acu kan, JSK akked Xancla, tiyi d nutenti ara yurarent ass-akini, imi yettwawexxer lmatch-nsent i tikkelt nniḍen. Voilà d acu ara d-nini ɣef tilɣuɣa, balak ad kemmleɣ ɣef wass wis xemsa i d-itteddun, ass n ssebt akini i d-iteddun, 24 sutamber, anda la JSK ad terzu ɣer Lbeyyeḍ. Dinna ad turar imahat, ladɣa ma terbeḥ ass-akini, qualifiée à la Ligue des Champions africains. Donc, imahat ad d-tawi agemmaḍ lɛali syina di tilɣuɣa. Bien sûr, d acu yettrajin tura la JSK, d timlilit akini akked Casa Sport n Sénégal, n tama n Casamance. Ass-akini teffeɣ-d la liste n wid i d-iconvoqué Abdelkader Amrani, donc, convoqué-d Sidi Salah, Ḥadid, Gemrud, Ben Zayed, Craytiya, Ṭalaḥ, Suyad, Ḥarrag, Buḥkak, Buxencuc, Uqasi, Mwaki, Buɛaliya, Nezla, Watara, Ben Saḥa, Gennina, Manṣura, Manṣuri, surfet-iyi. Manṣuri, ur d-ɣriɣ ara mliḥ. Bumecra, Ɛlili, 0 ɛla 20 n leqraya. Qiraat nneṣ, akken asmi neɣɣar d Imaṣriyen, akka i qqaren, qiraat nneṣ. Walakinnahu, walakinnahu, voilà. Donc, voilà, d acu i d-yerran lwelha, bien sûr, d akken Geṭṭal, Sanugu, Zerdum akked Ṣalḥi ur ten-yewwi ara yid-s Abdelkader Amrani, déjà yexdem, yefren akken iwala. D acu kan, yuɣal-d Bumecra, nniqal ur d-yekki ara temlilit iɛeddan. Donc, voilà d acu i d-yerran lwelha, u diɣenni, Ɛemrani yewwi 20 yemyuraren, neɣ les convoqués, wid d-iconvoqué 20 au lieu n 23 akken yewwi, amek i s-qqaren, Muɛella ɣer Sénégal. Yewwi 23, tandis que Ɛemrani ḥaca 20 yemyuraren, u ɛla ḥsab ayen i d-yenna di la presse, yenna-d nekk ur zmireɣ ara ad xedmeɣ kter n 20 yemyuraren. Lmeɛna-s, llan wid imahat ara yekkes di la liste-akini. Ttwaliɣ dihin Ḥsen Saɛduni, tenniḍ-d Gemrud yekka-d, ur t-walaɣ ara. Gemrud, Zerdum, Zerdum, mačči d Gemrud, ma ɣelṭeɣ, imahat ɣelṭeɣ, Zerdum ur d-yekki ara. Bɣiɣ ad d-iniɣ, Zerdum ur d-yekki. Wid iɣaben, Geṭṭal, Sanugu, Zerdum akked Ṣalḥi, akked Bumeɛza diɣen. Bumeɛza, notre gardien, waqila c'est un gardien, ur t-yewwi ara la liste iɛeddan, yedda ar Sénégal. Donc, Zerdum i bɣiɣ ad d-iniɣ, donc, Zerdum, ad corrigiɣ, bien sûr, le titre. C'est vrai, c'est vrai, ttuɣ le titre ur t-qeɛɛdeɣ ara. Ad t-id-nkuriji akka ciṭuḥ. Voilà, donc, pratiquement, d tikini d wiki d isallen i bɣiɣ ad d-awiɣ ass-akini. Timlilit, akken teẓram, ad d-tili azekka, ad d-tili temlilit akini azekka, akka ad twalim d akini, surfet-iyi, ad d-ssaliɣ timlilit ad d-tili azekka, surfet-iyi, ad kkseɣ, voilà, deg unnar 5 magu 1945, donc, JSK Casa Sport ad d-tili ɣef 7, Akka i d-tettwalim. Ur neẓri ara ma ad d-tɛeddi di ḥedd les chaînes de télévision, ma ad yili en direct, ma yella ad d-texdem en direct la JSK neɣ xaṭi. Neẓra kan CRB nutni akka tura di lweqt akini xeddmen-d en direct, il y a un direct, un très beau direct, une bonne qualité d'image, vraiment, d acu kan ur ẓriɣ ara ma d tiliẓri i t-id-wwin, axaṭer nekk ttprépariɣ l'émission akini, donc ur walaɣ ara mliḥ d acu i d-yellan. Donc akka d-tenniḍ, tanemmirt-ik a Mass Ḥsen Saɛduni. Tura, bien sûr, ad rectifier, imi d-tenniḍ, serseɣ-d, donc ad rectifier tout de suite, suref-iyi dqiqa, ad ten-rectifier, qqimet-d yid-neɣ, qqimet-d yid-neɣ, nettkemmil, mbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣer yisallen nniḍen. Ad rectifier le titre akini, c'est très important. Aql-i ttkemmileɣ à rectifier le titre-agi, c'est vrai, ilaq ara ad neɣleḍ, mais ẓriɣ ara, wallah ma ẓriɣ amek i d-teɣli lɣelṭa. Voilà, c'est rectifié normalement, hein. C'est rectifié sur tout le, akk ayen yellan. Rectifié, j'espère que nous sera le direct. Normalement, tout est rectifié. Tout est rectifié. Nezmer ad nkemmel. Voilà, tanemmirt. Tanemmirt i Mass Ḥsen Saɛdun, donc, i ɣ-id-yessinyalin ayakini. Tiswiɛin ɣellin-d akka, nxeddem des erreurs. Nous sommes professionnels et amateurs en même temps. Axaṭer techniquement ayen xeddmeɣ akkit, d ajongli i ttjongliɣ, c'est difficile, xdem le titre, xdem-it-id diɣen, une photo d'accueil, ilaq ad tt-id-sélectionniḍ, ad txedmeḍ le titre, ad txedmeḍ akkit ayen ilaqen. Donc, voilà, akkagi, nxeddem-itt-id, nessaweḍ quand même, nuqem-it-id, siniɣ kan tanemmirt-ik i Mass Saɛdun, imi ad d-yessinyali, ula kunwi ticki twalam kac ḥaǧa, bien sûr, il faut la signaler. Ma tebɣam ad d-tinim kra diɣenni, tzemrem ad d-tessiwlem ar 07 72 13 80 88. Ur ẓriɣ ara acḥal ayakini, amek i s-qqaren, yeḍra-d, ur ẓriɣ ara ma d le Viber-inu ileḥḥun neɣ d acu, neɣ ma kunwi tebɣam ara ad d-tessiwlem. Donc, akka, ḍerrun-d akka des problèmes. Ad yessiwel wabɛaḍ, ur d-yettaṭṭaf ara tiswiɛin, ad d-yeṣṣuni, ad yekkupi. Ur fhimeɣ ara acuɣef. Sya ad rectifier ɛla kulli ḥal, mais ur ssawḍeɣ ara. Tura ad d-nwali, bien sûr, ɣer wanda tewweḍ temlilit n CRB, normalement qrib ad tfak tura. Imahat, ncallah, ad tkalifi CRB, d yiwet n terbaɛt n tmurt-nneɣ. Normalement, qrib ad tfak, neɣ tfuk akk temlilit. Voilà, CRB tewwi-d iswi wis sin, sin yiswiyen ar ulac i terbeḥ zdat n Bou Rangers, attan di dqiqa tis 87. Mazal 3 dqayeq ad tfak temlilit gar CRB akked Bou Rangers. Donc, d lɛali, c'est une bonne performance i texdem CRB. Sin yiswiyen ɣer ulac i terbeḥ, d ayen i nettmenni i la JSK azekka, bien sûr. Tura amek ara d-tili temlilit uzekka, akken teẓram, la JSK tesɛa un retard d'un but. Donc, imi ara d-tekcem kan, ilaq ad d-tawi, ad d-égaliser déjà, ad tt-équilibrer. Umbeɛd ad tḥader iman-is, en même temps ad d-ternu iswi nniḍen s ara tɛeddi ar zdat. C'est pas sorcier. D tagi kan i d la méthode. Tura d acu, amek ara xedmen bac ad rebḥen? Tina Ɛemrani, tura d-ibin Ɛemrani, est-ce qu'il va provoquer le déclic pour tamezwarit i uɛeddi ɣer le deuxième tour, la Ligue des Champions africaine, neɣ udiɣ-nni, en même temps, c'est un déclic i les matchs i d-itteddun, axaṭer itteddu-d le match contre Lbeyyeḍ, di Lbeyyeḍ, anda diɣenni la JSK, championnat, d timlilit tis rebɛa ara turar. Ilaq diɣenni ad yili un double déclic, donc ara yeḍrun la JSK ma terbeḥ azekka, pratiquement, psychiquement, ad libéren les joueurs. D acu kan, nekkni nenna-t-id, wa d-nɛiwed, amek i nettwali tamsalt, icba-yaɣ-id Rebbi, nekkini personnellement, icba-yi-d Rebbi belli l'attaque de la JSK, acuɣef il n'est pas efficace, parce que c'est vrai, les responsables bɣan ad xedmen une concurrence gar les joueurs, chaque poste yesɛa sin, chaque poste tella une concurrence fell-as, mais la concurrence-nni, imahat d tin i d-ixelqen iɣeblan. Acuɣef? Axaṭer mbeɛd imyuraren, surtout l'attaque et la défense, maɛlic, ad s-tiniḍ txedmeḍ-as une concurrence, ad idafeɛ, ur d-ttawin ara le but, mais l'attaque d aɣbel ameqqran. Acuɣef? Axaṭer, au lieu ad tturaren yimyuraren wway gar-asen di l'attaque, le milieu de l'attaque, bac akkenni ad rebḥen, nutni nwala-ten am wakken kul yiwen yekkat i yiman-is. Tiswiɛin-a, lketra, le jeu i ten-nettwali, kul yiwen yekkat i yiman-is, ur yekkat ara ad yessiweḍ abalun i l'avant-centre, par exemple, am Ouattara, yettaf-d iman-is isolé, ulac wi s-yessawaḍen abalun anda yezmer la dernière touche d amenṭag ara tt-ikemmlen. Mais ilaq ad tessiwḍeḍ abalun ar la zone-ines, ar les 18 mètres. Ilaq ad tessiwḍeḍ ama sufella, ama deg igenni, ama di lqaɛa. Mbeɛd dinna ad d-ibin lqewwa-ines. Mais ma yella ur tessawaḍeḍ ara le milieu ad d-awin abalun, ad kkaten, ad driblin, bac ad d-awin le but nutni, c'est pas normal. La preuve, la preuve, ma tebɣam ad twalim, d le but-nni, dɣa le penalty-nni i irati Buxencuc, ama d lebɣi, d amenṭag ara t-itirin. C'est pas un milieu. Buxencuc, c'est un milieu défensif, non offensif, mais ama d lebɣi, c'est un attaquant ara yettirin. D netta i d ṣṣeḥ, d netta i d amenṭag. Donc, d netta ara d-yettawin les buts. Mais ssiweḍ-as abalun. Donc, la concurrence-nni tekker, tesnulfa-d iɣeblan deg terbaɛt n la JSK. C'est un point de vue personnel, amek i twala, icba-d Rebbi, ikcem-itt l'individualisme, l'égoïsme, cwiya, d ayfi, ur tturaren ara wway gar-asen imyuraren. Rnu-yas ar takini l'instabilité. Ass-a, un entraîneur, ama d Swayeḥ, ama d José Riga, neḍmeɛ Ɛemrani ur ixeddem ara akkenni. Ass-a ad yessurar yiwen umyurar di tama-yakini, umbeɛd ad t-yerr ar lǧiha-ya, umbeɛd ad t-yekkes, ad d-yessekcem i wayeḍ, ur tettili ara la coordination, ur ttemwalafen ara akkagi les joueurs. Parce que mkul ass tettbeddil, tettbeddil di l'attaque, surtout di l'attaque, tettbeddil mkul ass. La formation n la JSK tettbeddil mkul ass. Il y a une instabilité. Donc, d takini, d waki d aɣbel i d-yettilin deg winnat, di la JSK. Ama d lebɣi, Mass Ɛemrani, il va faire le choix définitif d'une équipe, d'une attaque, d'une défense et d'un milieu. Umbeɛd wiyiḍ, ma iwali imyuraren nniḍen yellan akka, c'est des doublons, neɣ amek i s-qqaren, amek ara s-nsemmi, widak-nni ad ten-id-yessekcem en cas de blessure, en cas yella yeɛya yiwen bezzaf. Voilà à peu près comment ça va marcher. Donc, d waki kan i zemreɣ ad as-id-iniɣ, voilà, ula d kunwi tzemrem ad d-tinim le point de vue-nwen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ dakini yid-wen. Bien sûr, azekka ad d-neqqim, ad nexdem en direct, ma yella nufa-d akka un endroit anda ara d-nawi en direct, ma txedem-it-id la JSK, ad t-id-npartaji yid-wen, ad t-id-twalim, en fonction des moyens techniques i nesɛa, bien sûr, c'est pas la haute qualité, mais ad t-id-twalim. Donc, ad nseyyi quand même, ad nili dakini, ad netbeɛ le match, u ad d-nawi fell-as, surtout le résultat, ad neqqim yid-wen, ad d-nettawi le résultat minute par minute, akken qqaren. Voilà, ad uɣaleɣ ɣer CRB-nni, ma yella tfuk temlilit, qrib ad tfak temlilit, ma tfuk, ad waliɣ ma tfuk, tfuk, ifuk le match, CRB terbeḥ 3 yiswiyen ɣer ulac. 3 yiswiyen ɣer ulac. D Mumuḥ i d-yessawalen, ad yekkupi. Voilà, yekkupi. Ad d-yessawel Mumuḥ, mbeɛd ad yekkupi, ur ẓriɣ acu i txeddmeḍ akka, Mumuḥ. C'est pas normal. C'est pas normal. Ad d-tessiwleḍ, mbeɛd ad tkupiḍ. Tanemmirt-ik. Voilà, d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ. Balak tura ad nkemmel kan s kra isallen, donc, akka wen-id-nniɣ, CRB terbeḥ, tɛedda ɣer le deuxième tour. 3 yiswiyen ɣer ulac i terbeḥ, tfuk temlilit akkagi, donc déjà un représentant algérien i qualifié, neḍmeɛ la JSK azekka ad tqualifié ula d nettat ɣer le prochain tour. D waki kan i nezmer ad t-id-nmelli ɣef winnat. Ass-akini, bien sûr, bɣiɣ ad d-awiɣ kra isallen sya u sya i d-yeffɣen dans un autre domaine, bien sûr. Tamezwarut, yeffeɣ-d lexbar ass-akini belli di taddart At Lqayed ɣef 5 n ṣṣbeḥ ass-akini yeɣli-d yiwen, voilà. Allô? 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 Ɛeslama a Dda Muḥ Saɛid. Ala, ɛeslama a Mumuḥ. Ayen akka ad tessiwleḍ ad tkupiḍ, acuɣef? Ah, ssawaleɣ ad iɛeddi, asmi akka i d-teqqar tefkiḍ-iyi-d 05, nekk qrib di Fransa kini. Ala Viber ad iɛeddi. Non, mais ad tessiwleḍ ad ittṣuni, umbeɛd ad ikupi. Ad iṣuni deux fois, ad tkupiḍ. C'est pas normal. Wallah, ar d ajdid portable. Neɣ d ajdid. Ça va keččini? Ça va, lḥemdullah, aql-aɣ, i kečči, ça va? Ça va, Dda Muḥ Saɛid, d asemmiḍ dagi, ur ɛarf tletyam d ageffur, d asemmiḍ. Ah oui, yernu ad wen-kksen lgaz waqila. Ah, ad kksen kul, ad d-nernu tmurt. Lgaz d trisiti waqila, yettgalla deg-wen, winnat-nni. Ncallah kan ad rebḥen azekka. Ncallah, ncallah. Amek i tettwaliḍ le match? Wallah, Dda Muḥ Saɛid akked Ɛemran-agi, kan amek i ẓriɣ résultat, azekka tkumaṣi JSK tamacint ad terbeḥ. Ncallah. Donc, tessneḍ akka Ɛemrani, ixeddem leqdic lɛali? Kan ur k-ssidiɣ ara fell-ak, yettɛeǧǧab-iyi entraîneur-agi, win yesɛan amkan-is ad yelɛeb discipliné, ur tesɛiḍ ur tleɛbeḍ ara. Oui, oui. Yettɛeǧǧab-iyi nekkini, tbeɛ 2016, rebḥen le MOB 1-0 di Tizi Wezzu. Voilà. Cfiɣ-as lmatch-nni. Voilà. JSK le MOB, la di stade, rebḥen 1-0. Eh ben, voilà. Oui. Netta yeṭṭfen le MOB ḍerba-nni. Cfiɣ-as. Wallah, ma si cfiɣ ara nekki. 2016, 2016, JSK lweqt-nni ilɛeb ɣef Sosobbo. Zeɛma ur s-id-cfiɣ ara. Ila Ḥennac, ad yerḥem Rebbi, lweqt-nni. Rebḥen-aneɣ 1-0 Tizi Wezzu. Rebḥen-aneɣ le MOB 1-0, Ɛemran i ten-yeṭṭfen. Twalaḍ? Eh ben. Rebḥen-aneɣ. Maca ak-d-iniɣ a Dda Muḥ Saɛid, nekk ad yettɛeǧǧab entraîneur-agi, idiscipliné, ixeddem lxedma-ines. Ma ǧǧan-t ad ixdem, ixeddem lxedma-ines. Eh ben, d lɛali, ça fait plaisir ihi. Akka amek i ẓriɣ, azekka tdimari JSK ad terbeḥ ncallah 2-0. Eh ben, ad t-iwefeq Rebbi ncallah, d ayen nettmenni. Ncallah. Ata CRB qualifié, rebḥen 3-0. 3-0, absolument. 3-0, là, c'est un beau score, d lɛali-t. Voilà. Ala, ala, Dda Muḥ Saɛid, wala lmatch, ala, les dernières minutes, yerna deuxième but, troisième but. 90 minutes, 94 minutes de troisième but. Twalaḍ, ur ḥebbsen ara, d tamacint. D tamacint tettɣawal. Sɛan les joueurs lhan. Sawin d-isawalen, Mumuḥ. L'essentiel, maɛlic, tella deg yiman-ik, ncallah nerbeḥ, ncallah. Ncallah, ncallah. Sawin d-isawalen, ad s-nsel d acu yebɣa ad t-id-yini. Maɛlic, aql-i, rah kemmel, maɛlic. Ikupi, ikupi, ɣulli-t, ɣulli-t, ikupi, ikupi la communication. Amek i d-tenniḍ a Dda Muḥ Saɛid? Amek i k-d-nniɣ, ula JSK ḥeqq Rebbi, mačči ur lhan ara. Xaṭer aṭas i ssneɣ les joueurs, aṭas i ssneɣ medden, xaṭer abalun, JSK, tesɛa passage vite, i tesɛa. Oui. U aṭas ay heddren akka, akka, nekk ur ttḥerru ara kwa yinin, wa capitaine, kwa yinin. Nekk ur ttḥewwis wala xemmen résultat. Oui. Ssmana iɛeddan, ur ak-d-iqqar capitaine akka, akkagi, ilaq ara d-ihder imeslayen akkenni, normalement d lɛebd i iga. Aql-aɣ les Algériens, oui. Capitaine, mačči kan ad tḥewwis résultat JSK, ad tḥewwis ad ndimari, ncallah. Ncallah, absolument. Oui, oui. Kečč yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tesɛiḍ lḥeqq, nekkni ddabex uḍar, win ad d-yefken le plus, win ad d-yehḍen ḥaǧa zeddigen. Dagi d amek ḥemmleɣ la chaîne-agi-inek, Allah ibarek. Voilà, voilà, d ayen nettqellib nekkni, nebɣa ad nexdem travail gar-aneɣ, mačči bac, mačči kul yiwen ad yekkat deg wayeḍ. Ça ne sert à rien. Ah, ilaq ara nnamima, nekkni ad tḥewwis, Dda Muḥ Saɛid, Allah ibarek, lɛibad iheḍren, lɛibad izeddigen, lehdur yelhan. Absolument, awal lɛali. Ntabaɛ JSK, nekkni ntabaɛ JSK Dda Muḥ Saɛid, ur ntabaɛ ara flan, flan, flan. Nekkni ad tḥewwes, ncallah, résultat. Normalement, JSK ttɛawnen, mačči d politique n awal. Absolument. Absolument, d awal lɛali. L'essentiel, ncallah, ad rebḥen a Dda Muḥ Saɛid, lɛarf. Nekk amek ad twaliḍ, lɛarf, fkiɣ-as confiance i Ɛemran-agi, ah. Ncallah, ncallah, ad aɣ-d-yawi un bon résultat, pourquoi pas, hein. U ccɛeb, ncallah, ad ten-iɛawen a Dda Muḥ Saɛid, JSK teḥwaǧ les supporters normalement. Absolument. Wallah, ar kul din ad ruḥ ar Sṭif, neɣ ad truḥ se déplacer nekkini. Ah, bien sûr, nekkini dayen ur zmireɣ ara, meqqreɣ, wallah, ma zemreɣ i les déplacements. Wallah, ar Dda Muḥ Saɛid, wallah, ar Dda Muḥ Saɛid, mi ttiliɣ dinna ttaseɣ-d les vacances, ulac ur raṭiɣ ara, ttruḥuɣ ar Beccar, Wehran, Tlemsan, Qsenṭina, ulac anda ur ǧǧiɣ ara. Nekk wallah ma zemreɣ i les déplacements tura, donc, maɛlic. Et normalement, Dda Muḥ Saɛid, normalement, l'équipe am JSK, les titres en Algérie. Huma ttɛawnen. Wallah, Dda Muḥ Saɛid, twala les joueurs la, d ṣṣeḥ, la xuṣṣen ciṭuḥ, mais la tesɛa les joueurs. Oui. Absolument. Am uberkan-nni, aberkan Dda Muḥ Saɛid, ilaq ad t-iɛawen kac yiwen. Absolument. Ur s-ttelḥaqen ara ballon. Semḥ-iyi kan ad as-rreɣ awal i yiwen dihna, isem-is Ɛebban Remḍan. Yenna-d, non, ad as-rreɣ i Top Chat i d-yura dihna, yenna-d, je vous appelle, vous ne répondez pas. Tamezwarut, a Mass Ɛebban Remḍan. Ncallah ad nerbeḥ azekka, Dda Muḥ Saɛid. Tanemmirt-ik, tanemmirt a Mumuḥ. Aya, sslama. Donc, Mass Ɛebban Remḍan, ma tebɣiḍ ad tessiwleḍ, asawaḍ ɣur-k, aql-aɣ en direct, ttwaliɣ Ɛebban Remḍan, je vous appelle, vous répondez pas. Ssiwel-d s Viber 0772 13 88 88, tettwaliḍ-d nnumru dakini, ssiwel-d s Viber, madabiya s Viber, xaṭer ticki s nnumru-yakini n tilifun, c'est un problème. Yettaɛer-iyi amek ara k-id-sɛeddiɣ. Donc, tzemreḍ ad tessiwleḍ ar 07 72 13 88 88, tettwaliḍ nnumru ar dakini, ar da, ar da, akka. Voilà, atan nnumru, 07 72 13 88 88, ma tebɣiḍ ad tessiwleḍ. Aql-aɣ dakini, s anwi d-yessawlen tura uqbel, yekkupi, malheureusement. Ur ẓriɣ ara, tettagadem, nekkini, ɛla kulli ḥal, tant que yiwen yeqqar-d ṣṣwab, mačči d aqejjem deg wiyiḍ, neɣ yir awal ɣef wiyiḍ, yeqqar-d son point de vue sur le plan du football, sur le plan de l'organisation, mreḥba yes, il n'y a aucun problème, ad d-iɛeddi, wa ad as-id-nsel. Mais ma yella d aqejjem, d unnat, ur nezmir ara, ur nettekk ara i tlufa am tidak-nni, wa ad ikkat wa, anwa yuɣalen d président, neɣ ara yuɣalen secrétaire, neɣ d ayennat, tagi mačči d iɣeblan-nneɣ nekkni wikini. D ṣṣeḥ, tettɣiḍ-aɣ la JSK, ma nwala-tt seg yir lḥala, neɣ tetteddu ar yir lḥala, yettɣiḍ-aɣ lḥal am kunwi, mais mačči deg ufus-nneɣ i tella la solution. Les problèmes i d-yettilin i les sociétés sportives, c'est des problèmes administratifs, c'est des problèmes financiers, c'est des problèmes d'actionnaires de la société-nni, anda ur yettekki ara le supporter, ur yesɛi ara awal. Yettekki le CSA, le CSA c'est une entité weḥd-s. Ula d nettat c'est une entité qui représente, lḥaqiqa, les sections sportives yellan zik di la JSK, asmi tella c'est une association sportive. Donc, tettekki-d, mais ur thedder ara ɣef les supporters. La preuve, lqanun i d-yeffɣen ɣef les sociétés sportives yeqqar-d belli tirebbuyaɛ, u même la FAF tesmekta-d acḥal d abrid, ilaq ad d-krent des associations de supporters. D acu? Ad ilint seddaw leɛnaya n la société sportive, lmeɛna-s mačči ad tili contre la direction, neɣ non, ad ttorganizint les matchs, ad xeddment ttawilat i les supporters, bac ad facilitint leqdic i les supporters. C'est ça le rôle d'une association sportive dans le cadre. Wi d-yessawal, ur ẓriɣ ma d netta. Allô? Mselxir fell-awen a Muḥend Usaɛid. Mselxir, lɛeslama-k, a wi d-yessawalen? Caɛban si Wehran, ɛemmi Caɛban. Ah, bala, lɛeslama-k a ɛemmi Caɛban, amek i tettiliḍ, ça va? Wellah, labas. Ah, ba, lḥemdullah. Amek? Ila xedmen, Allah ibarek. Ah, ba, très bien. Parce que nnatija ad tban. Nnatija tameqqrant yernu. Oui, oui, absolument. Ah oui. Ad tfehmeḍ? Oui, oui, d awal lɛali. Nniɣ-ak nnatiǧa ad tɛeddi si tlata d asawen. Ncallah, atan Si Ṛebbi temmel-d abrid. Si Ṛebbi yemmel-d abrid. Ar tuɣal s amkan-is ma yebɣa Sidi Ṛebbi, ncallah. Ncallah, a Si Caɛban. Acu k-yuɣen a Muḥ Saɛid, ça va, labas? Wallah, lḥemdullah, aql-aɣ nettuɣal-d kul ass ɣef 9. Amek Caɛban si Wehran ak-iqqar, tacekkart ad teččar azekka. Ncallah, ncallah. Ǧǧiɣ-ak lehna. Ruḥ d wayeḍ, a ɛemmi Caɛban. Tanemmirt-ik. Merci, bqa ɛla xir. Slama. Tanemmirt i ɛemmi Caɛban i d-yessawlen di Wehran, slam-as-id. Donc, yeḍmeɛ tacekkart n yeswiyen ara tawi Casa Sport. Ttuɣ ur wen-id-nniɣ ara belli wid d-yewwḍen-d ar Sṭif, rzan-d ar Sṭif, anda xedmen des entraînements, wid nutni, deg unnar-nni. Uqbel kan ayakini ad smektiɣ belli azekka wid ara yerzun ar Sṭif, nwala aṭas les pages Facebook i yetturganizin les voyages, ttaken-d numru n tilifun, anda umbeɛd win yebɣan ad yeddu, c'est des lignes, ad yessiwel ar numru-nni, umbeɛd ad yerréservi amkan, ad d-ɛeddin fell-as, ad t-awin arma d Sṭif, u ad d-yuɣal yid-sen, et ainsi de suite, ssuma, ad yemsefham ssuma u kullec. Azekka, tura wid ur d-yuɣen ara dakini atiki neɣ abiyi dakini di Tizi Uzzu, deg unnar umenzu n novembre, iḍelli d wass-a, azekka tzemrem, dinna di Sṭif, azal n 4000 les billets ara zenzen pour les gradins, u 500 les billets pour la tribune couverte, akka d-twalim, le guichet n stade 8 mai 45 n Sṭif. Les tarifs akka d-twalim, 40000 les gradins, 70000 la tribune couverte. Voilà pour la précision ɣef wayakini. Donc, dayen, ma tebɣam ad wen-d-sekneɣ kan l'image n unnar n 8 mai 1945 n Sṭif, d wakini i d-tettwalim dakini, atan rrif la gare, akka d-tbin tteswira-yakini. Ẓriɣ ama ibeddel kullec, taki tteswira ijba-d Rebbi d taqdimt, imahat tbeddel, mais voilà, d takini i d annar n 8 mai 1945, yewwi isem-akini, d tajmilt i yimeɣrasen i tenɣa Fransa deg useggas 1945, asmi tfuk lgirra tameqqrant n ddunit, la guerre mondiale, la deuxième guerre mondiale, ffɣen-d Izzayriyen ṭṭalaben timunent-nsen, tilelli, Iṛumyen, teẓram, steɛmren-aɣ, steɛmren tamurt akini deg useggas 1830, donc, steɛmren ur qbilen ara Iṛumyen, alors que juhden yid-sen contre l'Allemagne nazie, donc, voilà, massacren-ten, xedmen massacre di Xerraṭa, di Sṭif, di Galma, di Suq Ahras, aṭas imekwan anda i d-ffɣen Yizzayriyen, fuken-ten. Voilà, yeɛni mačči d kra i texdem kan Fransa. Ad d-uɣaleɣ ɣer Casa Sport, voilà, Casa Sport, teffeɣ-d une vidéo di la page Facebook-nsen, anda xedmen les entraînements dinna deg unnar n 8 magu 1945, imi d-wwḍen ɣer dinna. Voilà, d acu ara d-nini nniḍen? Dakini akka tettwalim les entraînements n terbaɛt n la JSK. Voilà. Akka tettwalim dakini, c'est une capture d'écran i xedmeɣ ɛla kulli ḥal. Voilà, d acu i zemreɣ ad t-id-iniɣ kan ɣef temsalt-akini. Tzemrem ad d-tessiwlem ma tebɣam ad d-tawim awal yid-neɣ, aql-aɣ srid, ad neqqim akkagi, ad nernu kra, 5 dqayeq, 10 dqayeq, ad d-nawi kra isallen, nniɣ-awen, yeḍra-d, malheureusement, un accident ass-akini mɛa ṣṣbeḥ di tama n taddart n At Lqayed, yeɣli-d yiwen n lḥiḍ ɣef yiwen wemdan dinna, yiwen umezdaɣ, leɛmer-is 59 iseggasen, donc At Lqayed, di tama n Bugni Geɣran, la protection civile terza ar dinna, malheureusement, yewweḍ leɛfu Rebbi, ad t-irḥem Rebbi, ad t-iǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma, u d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Dima lexbar iḥeznen ass-akini diɣenni, d akken tewweḍ leɛfu Rebbi yiwet la comédienne yettwassnen, Farida Sabunǧi, yettwalim akka dakini, tewweḍ leɛfu Rebbi ass-agi n wass n ssebt, leɛmer-is 92 iseggasen di leɛmer-is, tettwassen s waṭas s leqdic-ines di la comédie, les séries, les films, texdem yiwen leqdic ameqqran ɛla kulli ḥal, la comédie, deg wasmi tesɛa 13 iseggasen di leɛmer-is i tekcem di la comédie, ad tt-irḥem Rebbi, ad tt-iwseɛ Rebbi fell-as, ad tt-iǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Donc, voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ. Nniɣ-awen, teffeɣ-d la protection civile akked ṛṛadyu n Tizi Uzzu, wwin-d ɣef lmur-akini i d-yeɣlin. Voilà. Awi d-issawalen. Allô. Allô, mselxir fell-awen. Mselxir, lɛeslama-k. Allah yesselmek. Anwa, anwa? Kan ad cerkeɣ ɣef JSK azekka, ncallah. Bien sûr, isem-ik i leɛnaya-k, ma tzemreḍ ad aɣ-id-tiniḍ kan isem-ik. Ɛmer Buxari. Ɛmer Buxari, lɛeslama-k a Ɛmer. Tizi Ɛnif, hay. Anta lǧiha? Tizi Ɛnif, Mkira. Tizi Ɛnif, lɛeslama-k, xyar nnas, lɛeslama-k. Allah yesselmek, ncallah ya Rebbi ad nessefraḥ. Ncallah, ncallah, d ayen i nettmenni. A wellah, ad tergigi, tɛelmeḍ? Anɛam? Nniɣ-ak, yiwi-tt wasif aseggas-a. Ih, aseggas-agi, malheureusement, c'est un mauvais début, ncallah, cwiya, cwiya, ad d-tuɣal. Neɣ xaṭi? Ncallah, ya Rebbi, awufan. Ih, bien sûr. Tḍerru-d akka, mačči ḥaca nettat, ah. Attan Lmuludiya, attan Lmuludiya, Lmuludiya, armi d iḍelli i terbeḥ wid nettat timlilit. Rebɛa les matchs. Tesɛa 4 points. Ih, tura, bon, armi d iḍelli, tura mazal-d lmatch-agi contre Xancla, mazal-d contre Lbeyyeḍ, imahat ad d-tuɣal ar webrid, pourquoi pas. Ncallah, ya Rebbi, ncallah, d ayen ad nettmenni. Ih, il faut pas yiwen ad yeqḍeɛ layas, akken yebɣu yili lḥal. Twalaḍ CRB tura? Ur t-walaɣ ara, mais ouais, bon, résultat yewweḍ-iyi-d, terbeḥ 3 yiswiyen ar ulac. 2-0, ya xir, CRB telha. 3-0, 3-0 i terbeḥ. Ah, ur ẓriɣ ara i lbit-nni wis tlata. Ih, ata dqiqa tis 94 i t-id-tewwi. Ah, voilà. Ah, subḥan Allah, dernière minute i wen-d rnu lbit, ya? Rnan-d lbit, voilà. Eh, oui. JSK, asma, JSK, acu ten-yuɣen a gma-tneɣ aseggas-a? Nekk nniɣ-d ṛṛay-iw, nniɣ-as, yecba-d Rebbi la concurrence-nni xedmen, tous les postes xedmen s la concurrence, umbeɛd la concurrence nniḍen tella gar les milieux akked les attaquants. Kul yiwen umbeɛd yekkat i yiman-is bac ad d-yessken iman-is, c'est une hypothèse, hein, ça veut pas dire akkagi, mais c'est une hypothèse. C'est une hypothèse, meḥsub yezmer lḥal yili d aya. Tella une concurrence gar les joueurs, au lieu ad ttemɛawanen, ad rebḥen, ad xedmen un jeu collectif, kul yiwen yekkat i yiman-is, ad d-ibin. Ṣaḥit. Kul yiwen yettḥewwis ad d-yawi, ad iseǧǧel netta. Voilà, ad d-ibin d netta, au lieu ad yessiweḍ ad yexdem normalement, tarbaɛt tebna ɣef 11 i yettikin di terbaɛt, kul yiwen ad yexdem le rôle-ines. Xaṭer nekkni nesɛa awal, tɛelmeḍ. Alors neqqar-as matalan, d winna i yettseǧǧilen, d winna yelhan, d winna, subḥan Allah, ur ilaq ara kan. Twalaḍ Ouattara, asmi d-yewweḍ. Ṣaḥit. Yufa-d Ben Sayeḥ. Ben Sayeḥ d ajewwur yetturaren abalun, ur yettxezzir ara kan i yiman-is. Donc, voilà, yessawaḍ-as abalun i Ouattara. Imi s-yessawaḍ abalun i Ouattara, yettawi-d Ouattara. Eh ben. Ilaq ad ssiwḍen abalun, yezmer ad iruḥ à la défense ad yettawi abalun. Netta d Ufan, ufan tura gma-tneɣ, ncallah, Ɛemrani akka qala aneggaru ubrid, ya. Voilà, ilaq ad nwali. Ncallah, ya Rebbi. Nettmenni akka, akka, ya Rebbi, ya ṣaḥ. Tanemmirt-ik, ya, beslama, beslama. Ya, ɛla xir, beslama. Tanemmirt, bon, ok, c'est un point de vue personnel, cbayd Rebbi nekkini, la concurrence-nni tenɣa le jeu, la JSK. Amer lebɣi ad ttemɛawanen les joueurs, kul yiwen ijoue son rôle. L'essentiel ad terbeḥ l'équipe. Umbeɛd dinna iban anwa yessawḍen aballon, anwa ixedmen le rôle-ines. Mačči ay ma tewwiḍ-d le but ara d-tbineḍ c'est un grand joueur. Tzemreḍ ma d kečč ay yessawḍen aballon i le milieu, ma txeddmeḍ le rôle-ik d lɛali i le milieu, dayen ad k-issinen txeddmeḍ un très bon rôle, d winna i s ara d-tbineḍ belli c'est un grand joueur. Umbeɛd xas yettawi-d l'attaquant i d-yettawin, mais lfeḍl-inek d keččini i yellan i le milieu i s-yessawḍen aballon. Voilà, d acu, amek i ttwaliɣ tilufa. Mbeɛd tella la concurrence akini, rnu-yas abeddel, ass ad yurar akka, ass d akini ad yurar yiwen, ass ad, c'est malheureux. Donc, voilà, asawaḍ ɣur-wen, ttwaliɣ dima wi d-issawalen nniḍen. Allô? Mselxir, Dda Muḥend Saɛid. Mselxir, lɛeslama-k, anwa i d-issawalen? Ncallah, Dda Muḥend Saɛid, labas? Wellah, ça va, lḥemdullah, anwa i d-issawalen? D Lyas, d Lyas, a Dda Muḥend Saɛid. Lɛeslama-k a Lyas, amek i tettiliḍ, ça va? Eh ben, lɛeslama-k a Lyas, amek? Amek i ak-d-nsawel, a Dda Muḥend Saɛid, sur Viber, ça ne passe pas, ça sonne, ça ne répond pas. Donc, il y a un problème. Ah, non, ttwaliɣ ara d ayen ay yetteffɣen din, y a rien. À plusieurs reprises, yettṣuni, yettṣuni, mais sans réponse, ad yeḥbes. Ah, balak tɣelṭeḍ numéro. Balak tɣelṭeḍ. Les deux numéros, les deux numéros, la n Djezzy, n Ooredoo. Winna Ooredoo, ur t-cɛileɣ ara, mais xedmeɣ d wakini, axaṭer seyyaɣ-t winna ulac wi d-isawlen, dɣa qqimeɣ d wakini n Djezzy, 07 72 13 88 88. Normalement. Je pense winna n Ooredoo, déjà, ça fait une période akken sawleɣ Djezzy, ça ne passe pas. Ooredoo sawleɣ-d une fois, tefk-d direct. Ad seyyiɣ, ad ceɛleɣ akka d asawen, ad xeddmeɣ yes, ad nwali. Ad ten-ceɛleɣ i sin, ad ten-ceɛleɣ i sin. Wellah, ça va. Ih, d acu ara ɣ-id-tiniḍ, a Lyas? Ah, Dda Muḥend Saɛid, wellah, ma d yiwet i la situation est un peu complexe, je pense. Oui, oui. D ṣṣeḥ. Tura ma win iḥewsen les résultats à court terme, tella tzemreḍ ad txedmeḍ une analyse, ma tzemreḍ ad tḥewseḍ ɣef les résultats à long terme, il y a beaucoup d'analyses. Mais azekka, par exemple, là, on peut pas prédire. Personne ne peut prédire amek ad tekcem la JSK, akken tezmer ad tekcem avec un visage très fort, akken D ṣṣeḥ. Imprévisible. D ṣṣeḥ. D ṣṣeḥ, s lxuf. Balak ad d-tiniḍ amek ad tekcem azekka la JSK. Balak, justement, nekkni nxeddem-d le titre dagini, le défi de Ɛemrani, provoquer le déclic. Ilaq, imi d-yewweḍ Ɛemrani, ilaq ad d-iprovoki le déclic. Ma ur t-id-iprovoki ara azekka, ad yeɛreḍ ad t-id-iprovoki ar zdat. Tfehmeḍ amek? C'est vrai, c'est vrai, ilaq ad yili déclic, mais je pense à Dda Muḥend, je pense parce que semḥeɣ-as-d akka ciṭuḥ seg dinna. Je pense la préparation, xaṭer yessekcem des joueurs, ɛad 11 types. Il y a beaucoup de changements au sein de l'effectif, mačči d win ay yelɛeb la prochaine fois, même ma remarqué les changements hasardeux. Absolument. Il y a une instabilité. Tella l'instabilité. Et une instabilité, mais je pense, est due, bon, est due à plusieurs paramètres. Mais je pense que le premier paramètre, la préparation. La préparation, ils n'ont pas fait une bonne préparation. Oui. Parce que le gros du travail, c'est la préparation. La préparation, déjà, il est difficile. À 90%, il est les chamboulements, voilà, voilà. Icba-d Rebbi. Match, il a utilisé balak plus de 20 joueurs, c'est anormal. Oui, oui. On n'a pas fait une bonne préparation. Je pense pas Tella tis snat, les matchs-nni amicaux i xedmen akkenni, xedmen-ten avec des équipes ur ǧhiden ara, donc ur d-skanayen ara mliḥ d acu, donc les équipes-nni ur sɛant ara lqima akka timeqqranin bac ad as-tiniḍ ad tuqem turar, par exemple, l'équipe réserve n Paradou, c'est pas, mačči din i tzemreḍ ad tqiseḍ ma yella txedmeḍ un bon travail neɣ xaṭi. Oui, c'est vrai, mais je pense qu'au-delà de ça, là, je peux dire plus que ça, je peux dire qu'on n'a pas fait réellement une préparation d'intersaison sur Oui. Parce que c'est normal, l'équipe, pour moi, il n'a pas, pour moi, l'entraîneur, même, il est dépassé, je pense, hein. Oui. Mačči les qualités techniques qu'on met en cause parce que c'est quand même un entraîneur qui a dirigé une première division belgique, qui remonte de France, au moment où ça. Oui, oui, absolument. Mačči les qualités qu'on met en cause, mais il y a quelque chose qui ne va pas parce que oui, ils n'ont pas fait une préparation vraiment. Là, limite, il n'y a rien de imprévisible, les joueurs, il y a des côté, mais il y a côté, c'est un entraîneur d'instaurer la discipline, c'est un entraîneur de régler le problème. C'est l'entraîneur, mais c'est Icba-yi-d Rebbi, icba-yi-d Rebbi, winnat, amek i s-qqaren, José Riga, c'est le genre-nni d'un entraîneur gentil, tfehmeḍ amek? Yettbin ar wudem-is, c'est-à-dire c'est quelqu'un civilisé, yenwa les joueurs-nneɣ civilisés am nutni. Surfut-iyi ma ɣelṭeɣ. Alors que, voilà, ur nesɛi ara le profil. Ilaq win ara yettɛeggiḍen, win ara yettɛeggiḍen, win ara yekkaten tiswiɛin d tiyita. Voilà, absolument. Ou même le directeur sportif, le directeur sportif, il est là pour ça. Le directeur Absolument, oui. C'est lui qui veille sur l'équipe. Eh oui. C'est le volet technique, mais Absolument. C'est le liaison par joueur et entraîneur, administration, même le directeur sportif, c'est un instant de Belqayed. Oui. C'est ça son travail. C'est que la Ilaq ad d-yesdexxel pour ticki tella la tension, ticki yenna, il faut remettre les choses à leur place. Bien sûr, un directeur sportif, tmura i irebḥen côté football, c'est le directeur sportif, c'est lui qui fait tout. Après l'entraîneur. Absolument. L'entraîneur, C'est-à-dire, le terrain des entraînements, c'est l'entraîneur. Mais en dehors, melmi fukken les entraînements, d netta ara d-idexlen ma yella un problème, neɣ ad t-irégli gar les joueurs, gar, c'est ça normalement. Il peut provoquer des réunions entre joueurs, médecins et entraîneurs. Absolument, absolument. Mais la situation, il peut s'initier dans le volet technique, avec des manières bien sûr flexibles, mais voilà, ça va pas. Oui. Wala, ad k-id-iniɣ ṣṣeḥ, ur neẓri ara ma yella xeddmen ayakini, mais balak ma xeddmen kra dans le domaine-agi, ma ixeddem Belqayed. Mačči d axir netta, mi akken nettwali mebɛid, ad nettwali belli ki le directeur technique, pour l'instant, meḥsub yesɛa un impact mliḥ ɣef l'équipe de la JSK. Oui, am akken i Qqaren-ak des fois, pour mieux voir, il faut voir de loin. Akken ad nettwali mebɛid, wellah, imi k-nniɣ au début de la conversation-agi, Dda Muḥend, nniɣ-ak, wellah, meḥsub plusieurs analyses, liḥala, wellah, ma tessefraḥ, malheureusement. C'est vrai. Tura, balak, imi d-yewweḍ Ɛemrani, il va secouer le cocotier, akken qqaren akkenni, balak ad d-uɣalent tlufa ar ubrid. Ncallah, ncallah, mi ma bɣiɣ kan a Dda Muḥend ad rnuɣ Saɛid Lḥaǧa, wellah, yessawal-aɣ. Ça fait quelques mois en arrière. Oui. Dans la situation la JSK. Oui. Wallah, meḥsub internet akkagi, wallah, bad, wallah, nekkini, pour moi, en tant que supporter, que j'aime la JSK, je suis la JSK physique, oui, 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 oui. Wallah, c'est le moment, il est temps, parce que nekkini, yemma, ttwaliɣ, ttḥewwiseɣ ɣef les résultats à long terme, parce que les résultats à court terme, oui, yezmer ad trebḥeḍ deux, trois matchs, ad txesreḍ deux, trois matchs. La stabilité à long terme, c'est la meilleure des choses. Absolument. Et pour moi, c'est le moment de chercher à avoir une société nationale. Pour moi, il n'y a aucune solution pour la JSK. Bac ad d-iniɣ une solution pour la JSK, il faut, oui, la JSK ad redorer son blason akken ilaq, ad tuɣal l'un des, ad tuɣal c'est le plus grand club en Algérie, l'un des plus grands clubs en Afrique, akken nella zman. C'est l'objectif i ttwaliɣ, lḥal azekka, azekka, mbeɛd lexsara, c'est un cercle vicieux. Non, mais icebba-yi-d Rebbi. À long terme, pour moi, la seule option, la JSK, c'est la société nationale. Il faut œuvrer à la société nationale. Ouais. Sinon, quelqu'un d'avoir des Nniqal yeffeɣ-d yiwen lehḍra ɣef wakini, tamezwarut, le championnat, ad ṣubb le nombre d'équipes, icebba-yi-d Rebbi yetteddu-d usenfar akka i d-tudreḍ akkagi, ad ilint des sociétés nationales deffir akk trebbuyaɛ, dans un premier temps, hein. Umbeɛd les sociétés nationales-nni zemrent ad jebdent iman-nsent, ad uɣalent des sociétés privées. Mais dans un premier temps, hedren-d, yeffeɣ-d lexbar belli ad xedmen tamezwarut, tilɣuɣa neɣ un championnat, ad t-id-ṣubben arma d 12 les équipes. Akka, aseggas-akini qabel, déjà atan ṣubben-t-id tura ar 16 les équipes. Qabel ad ṣubbent imahat arma d 14 les équipes. Umbeɛd ad t-id-ṣubben ar 12. Wala ar akkagi, hedren-d fell-as, hedren-d kan akka, ssufɣen-t-id, umbeɛd ḥebsen. Akka am la Super League africaine akini. Hedren-d fell-as diɣenni. Iba tura qabel ad tili la Super League africaine. Anda llant tmura ad d-ikkint s tlata trebbuyaɛ, akka am tmurt n Lezzayer, llant tmura ad d-ikkint s yiwet neɣ imahat ur d-ttikkint ara akk. C'est comme ça. La Super League-agi tura, Dda Muḥend, la Super League africaine, par exemple, la Super League africaine, c'est pas officiel à trois clubs. Non, d la CAF ara tent-id-ixeyyren. Dans un premier temps. Dda Muḥend, acu bɣiɣ ad k-iniɣ? Par exemple, tura nekkini, ayɣer ur yeɛǧib ara lḥal mliḥ, mi le mauvais démarrage-agi-nni, la Coupe d'Afrique, c'est la défaite dinna, meḥsub ur nelli ara optimiste mliḥ pour un bon parcours en Ligue des Champions. Oui. Parce que ma ad nexdem un bon parcours de la Ligue des Champions, peut-être ad tesɛiḍ les chances-nni ad tiliḍ parmi les nominés pour la Super League l'année prochaine. Non, ad k-id-sfehmeɣ kan la Super League africaine. La Super League africaine, c'est vrai, tebna ɣef les résultats. Ɣef les résultats. Mais tebna diɣenni ɣef le public. Ilaq tarbaɛt ad tesɛu un grand public. Tarbaɛt yesɛan un grand public, ad tt-id-ssikin. Xas tesɛa des résultats kan akka moyens, ad tt-id-ssikin. Mais généralement, tirebbuyaɛ akk tmura Tefriqt, tid i d-yettikkin les championnats africains, la Coupe de la CAF, généralement, sɛant un grand public. Dinna, c'est intéressant. C'est intéressant pour la CAF. Xaṭer c'est une question de sponsor, c'est une question de couverture de télévision, et cetera. Tfehmeḍ amek? Nekkini ɣriɣ-d un article de Mohamed Saïd récemment, après la Super League-agi, tura l'article-agi, c'est un article de la CAF, yenna-yak ad xedmen, parce que l'Afrique du Nord, l'Afrique centrale, et voilà, l'Afrique du Sud, ad xedmen trois groupes de huit équipes. Les huit équipes, par rapport aux résultats des cinq dernières années. Bon, voilà. Maɛlic, ma yehemc, inchallah, ad neddu. Mais je vais ak-dduɣ. Mais la Super League l'année prochaine, c'est une masse financière importante. Oui. La masse financière est importante. Et que ça, même des championnats. Ih, non, voilà, voilà. Ay xaṭer nnan-d la Super League-agi, aṭas n yedrimen ara d-ikecmen. Ay xaṭer c'est un projet. 20 milliards de centimes. La participation, Ih, c'est un projet, ad skecment aṭas n yedrimen trebbuyaɛ. Ad rebḥent aṭas n yedrimen. Acu bɣiɣ ad k-n-ddɣ, a Dda Muḥend Saɛid, ccɣel-agi, meḥsub, il faut préparer pour ass-agi, il faut être nominé par ADE, il faut jouer, u tmi tesɛuḍ amas financier, ad tesgunfel, ad tfehmeḍ, amek a Dda Muḥend Saɛid. Oui. Non. La Super League ad twelha, mais ad nuɣal la société nationale, il faut une société nationale pour la JSK, je pense, ilaq une société nationale, sinon comme toujours dans les compagnies d'intérêt. Ah, bien sûr. Voilà. La JSK, c'est kan netta ay yettxelliṣen, les supporters ay yettxelliṣen, parce qu'il y a un grand conflit d'intérêts. Oui. Autour, au sein de la JSK, mais autour de la JSK, il y a un grand, C'est vrai. Yal yiwen yettḥewwis ad tt-yeṭṭef, mais pas pour le bien vraiment de la JSK. Mais je pense qu'il y a une société nationale. Inchallah, tura qabel, sya lqabel ad d-ibin, sya lqabel ad d-ibin, balak ad d-tili une société nationale. De toute façon, déjà, la participation i la Champions League qui est ordinaire, i xeddmen akkagi, à partir n qabel, ilaq tirebbuyaɛ ad sɛunt le budget-nsent, sɛunt la situation financière tban zeddiget. Tis snat, ilaq ad krayent même tarbaɛt tulawin, tarbaɛt tulawin n football. Donc la JSK i tura ilaq ad tessiyi ad d-tessali tarbaɛt tulawin ma tebɣa ad d-tessiki les compétitions africaines. C'est que ilaq ad heggin tsemma. Voilà, ilaq ad heggin i tura. Voilà. Nekkni ur nheggi ara, ad ndawar di les conflits. Ad nettmerẓa, ad nettmerẓa, ad nebḍu, akken s-yenna Ayt Mengellat, ad nebḍu ddeɛwessu. Ad nebḍu. Meḥsub clair, nekkni, amek? Akka, ad d-ifk Rebbi ṣṣlaḥ u xlaṣ. Tanemmirt-ik. Inchallah ad nerbeḥ azekka. Inchallah, inchallah, tanemmirt. Aya, ɛla xir. Bonsoir. Aya, bslama. Ṣaḥa. Tanemmirt imi d-tessawleḍ, imi d-tewwiḍ awal, voilà. Finalement, atan nexdem tasaɛet-nneɣ, newweḍ-d ar taggara n tedwilt. Dɣa ma yella wa d-yessiwlen ar dernier akkagi, ad s-id-nsel. Nekk ma tessawlem s Viber i axir, parce que ticki ara ṭṭfeɣ akka portable dakini, ça me dérange ad heddreɣ akkagi. Ticki s Viber, zemreɣ ad t-id-ṭṭfeɣ akkagi. Donc ifassen-iw ils sont libres, je me sens plus à l'aise akkagi. Donc, voilà, akka wen-nniɣ, azekka tetturar terbaɛt n la JSK akked Casa Sport. Tamezwarut ad d-nesmekti kan, la JSK texṣer dihina di Sénégal, 1 iswi ɣer ulac, di stade Lat Dior, temdint n Thiès, 70 kilumitr ɣef Dakar, texṣer-d 1 iswi ɣer ulac, teẓram les circonstances amek, Sidi Ṣaleḥ yeɣleḍ cwiya, wid yessawalen, coupé, donc Sidi Ṣaleḥ yeɣleḍ, enfin, yeɣleḍ, ikellex-it le joueur-nni n Casa Sport, yewwi-as-id un but de 30 mètres à peu près. Dɣa d acu i t-yuɣen, wid yessawalen, Muḥend Saɛid. Voilà. Muḥend Saɛid, waqila, Ajedda Muḥend Saɛid. Muḥend Saɛid, icba-d Rebbi, yella yiwen la dernière fois, iḥemmel ad yettmesxer yid-neɣ, donc akkagi, Muḥend Saɛid bloqué-ɣ-k pour éviter, tessawaleḍ, ttafeɣ-d acḥal iberdan i tessawleḍ, ad teskupiḍ, ur ilaq ara a rrbeḥ. Donc, voilà, la JSK tesɛa un retard d'un but, ilaq tamezwarut ad d-tawi un but pour équilibrer. Tis snat, ad taẓ ar zdat, ad terbeḥ avec un bon score, ma ulac akya 2 à 0, neɣ 3 à 0, neɣ 4 à 0, akka t-id-yekteb dakini yiwen, Miru Rulu, Rulu i d-iketben, yenna-d 4 à 0, ara nerbeḥ imahat, voilà. Donc, Yeɛla Seklawi, yenna-d azul Dda Muḥend Saɛid, ça va bien? SVP, qui va arbitrer ce match? Est-ce qu'il sera télévisé? Bien sûr, quelle chaîne? Wala ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ. J'ai pas, ur sɛiɣ ara les données akken bac ad k-tent-id-fkiɣ. Donc, azekka akkit ara d-ffɣent les renseignements akini, ma yella il sera télévisé neɣ xaṭi. Apparemment, il ne sera pas télévisé, mais bla ccek ad d-yili en direct. Ttawilat la communication n la JSK tteddun daymen s terbaɛt, donc zemren ad xedmen en direct, anda ad nwali le match lwaḥid yid-wen. Voilà, ay sɛed wid yesɛan ṣṣeḥḥa bac ad ruḥen ad ḥeḍren dinna di Sṭif. Ad iniɣ kan, Serrar, aselway n l'Entente Sṭif, yenna-d awal lɛali ɣef la JSK, yenna-d la JSK attah deg uxxam-is, mačči d tinebgit n la JSK, yenna-d i Sṭif d axxam-is. Yenna-d, la preuve, d'ailleurs, waḥed nnefṣ n temdint n Sṭif d Leqbayel. Heddren taqbaylit, d Leqbayel dinna. Bon, d Izzayriyen, bien sûr, en même temps, d Leqbayel. Donc, yenna-d awal lɛali diɣenni, aṭas n leḥwayeǧ i d-yenna ɣef la JSK, icekkeṛ-itt-id mliḥ. Ass-agi tanemmirt-is i Mass Serrar. Serrar, c'est un grand joueur diɣenni iɛeddan di Sṭif, meɛruf, u mazal-it iqeddec, iqeddec d l'USMA di Sṭif, niqal iqeddem-d iman-is ɣer la présidence de la FAF, malheureusement, ur iɛedda ara, xas akken yesɛa une vision lɛali ɣef le football national. Voilà, newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.